Yog mas, niam los mus tsis tag. Koj pab khiav mus hais tus aib pem tuaj lwm qaib rau wb. Es tij laug Zeb, tij laug Tooj es poj niam no tod, koj pab saib koj puas mus lwm qaib os? Kuv mam tuaj, yog kwv Tooj yuav poj niam los ces kuv mam tuaj. Koj niam, koj mus twg, kwv Tooj yuav poj niam los wb mus xauj saib. Koj txiv nyob no, es koj kwv Tooj yuav poj niam tiag tiag no los? Kwv Tooj yuav poj niam los wb yuav mus lwm qaib tod saib kuv niag qaib tib nyob los tsis nyob a. Li ntawd ces kuv los wb mus. Koj txiv, hais tsis nyob kawg mas, tab sis thaum ub koj yuav kuv xuas tus taws lwm xwb, nim no lawv yuav xuas tus taws lwm xwb mas tseem xuas wb tus qaib lwm li cas? Koj niam, thaum ub mas thaum ub os, tam sim no wb twb muaj ces nqa qaib mus lwm mas. Koj niam, los wb mus. Yog koj mus koj, kuv tsis mus. Kwv Tooj, koj yuav poj niam los? Niam ntxawm koj los los? Kuv muaj kab ces na. Niam los muab rau twg? Hnub no zoo hnub zoo nyoog lawm, kwv Tooj yuav tau niam ntxawm los kuv lwm no lwm qhov vij sub vij sw qhov kua muag iab kua muag daw mus zaj paj zaj qho kom lwm nkawd los ua txwj ua nkawm ua luag txwj laus laus lawm. Los tsis? Cas tag kis no kuv twb kaw qhov rooj cas qhov rooj qhib lug no ne. Leej twg los tsev ua cas? Koj tuaj los ntuj? Tuaj. Es koj tuaj tsi na me tub? Kuv tuaj, kuv niag kwv Tooj twb yuav poj niam los niam, es kuv tuaj lwm qaib rau nkawd xwb. Es ua ntawd, es nkawd nyob qhov twg na? Nkawd nyob tom txaj tod niam. Es tub Tooj, koj twb coj nyab los los? Coj nyab tawm los nraum no kuv saib nyab neb saib. Niam, koj mus tsi a? Mus teb os. Nyab twg no niam? Los, zoo kawg mas, kuv twb tias kom mus yus tim txiaj yus tus txom nyem li cas ces txhaum plaub yuav poj niam los tsis muaj leej twg nta no ne, cas tseem mus txhaum plaub thiab os. Yog tias lub neej txom nyem thiaj yuav poj niam los pab koj. Yuav los los haj yam zoo mas. Niam, kuv, kwv Tooj coj poj niam los kuv twb tuaj lwm qaib tag ces kuv yuav mus tsev ib tsam kuv mam tuaj peb mam sib tham. Ua li mas. Li ntawd aib mus koj tuaj na, tso. Li ntawd niam, wb rov qab mus os. Los, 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 los. Qaib zoo kawg li tiag. Sib khawm tsawv xwb. Kiag li os, tsis tas li. Ces zoo tiag tiag na. Qhov muag los yeej ntoob, ntoob tiag tiag os. Ua tub no niam, tshiab ces tsuas zoo tau nyab tshiab lawm, tau nyab tshiab lawm los. Koj txhob xav cas, peb twb tsawg tsawg thiab ces muab mus yaim kiag rau peb xwb, tsis li tej li na. Tub thiab nyab thiab niam tais Ntsuab, koj ntawd as. Koj niam, koj kwv, cas chim ua na, txhob chim thiab. Koj tus twg no? Txhob chim chim. Kuv qhia ntej mam tsis rov qab mas. Hnub no, tau txij tau nkawm mas los nyob qhov tsheb dej lub nus txhuv mus laj qab kom tsis mob toob qab tsis nws na. Mus laj qab mas kom toob qab kom tau dim os, mus kho txaj txiv kho lev kom ib xyoo 12 hlis tau niam dim os, mus kho txaj txiv kho chaw, kom tau tus me nyuam rau peb tawb no, tsiaj tsawb kais kais os, tau tus me nyuam ntshai no. Txij tau nkawm los mas yeej poob yeej kom yeej poob yeej pov tau pov kom tau txij tau nkawm no mus laj qab tsis mob qab tsis nws no mus laj qab. Ib leeg rub leeg li, ib leeg Hnub no, lawv tau txij tau nkawm os, nco ntsoov os, kaj ntug tag kis, nco ntsoov os, qhov mus laj qab nco ntsoov, qab nco ntsoov os, coj tus los kom lawv tau txaj, yus tau kho lev os, kom lawv tau nyuam ab, kom yus tau nyuam ev, kom nco ntsoov tias txawm muaj txiv tsaus ntuj thiaj tau cia yuav plev. Hnub no zoo zoo lawm, tus txiv tus nkawm no los tus txiv tooj no ces los ua lub sib hlub, kom mus laj qab tsis ntsib mob toob qab tsis ntsib. Mus toob qab kom tawg cuab nyiaj tawg cuab kub ntag, ua neej sib sib hlub ntag. Peb sib yuav cuag tej dab tsi. Tau neeg los kuam tes kuam taw. Tau ntev ntev tsis muaj tus kuam tes kuam taw ces tsis tuaj twb khwv. Twb muaj tus ntau yus tsis nyiam coj los khwv. Khwv los cia, khwv los cia ces Ab, no yog tib lawm lawv niam tau niam tij ne, yog nyob siab luaj. Ntuj tag ntuj los tsis sawv, yuav tau es tsis kaj ntxov ntxov li mas. Kaj los pw, tso los pw Los, los li. Es ua no yom, uas tub Tooj twb ho tau toj tau sev lawm ces tham rau koj ua tij thiab, neb ua niam ne, ntawm Nyiaj Txiag ne, neb ho puas npaj tau li cas yom? Neb ho kom tham seb paub thiab, es seb neb ho yuav mus tshoob sai los los yuav ntsuas li puas. Npaj tsis tau li, txom nyem npaj tsis tau li os. Li ntawd kuv neb ob tug tij ne uas tau npaj ib nrab na, tau ntawd na, kuv ua tij mam li pab li ib toj ib daim, pab li ib daim yom. Kuv tsis kam os, cov no yog kuv cov nyiaj neeg tsa xwb kuv tsis kam. Neb nyiaj neeg tsa xwb los? Cov nyiaj neeg tsa xwb. Neb tseem tshuav os? Tab sis muab rau poj niam cia tas es xyov poj niam hais li ntawd kuv tsis paub tias yog ntau txhaum chaw kuv tsis paub. Yog neb khwv los yog nyiaj neeg tsa los xwb na? Nyiaj yeej tseem tshuav kawg tab sis yog nyiaj neeg tsa xwb. Tab sis mas koj niam, twb yog nkawd yog wb ob tug kwv thiab ces muab ib qho rau nkawd coj mus ua nkawd rooj tshoob kom tiav mas. Tsis kam, seb nej yuav muab twg li ces nej mus txais nej cov ntawd, kuv niam kuv txiv lawv muab xwb kuv tsis kam. Ua hais cas li koj, ntxawm yog tshuav no ces qiv me ntsis mas los qiv ua lag ntawd. Kwv Tooj lawv los ua lag ntawd lawv kuj tsis muaj nyiaj thiab ces kuj neb ob tug tob ces neb tau qiv no. Los nrog nws nyob rau tom no los ib kwv tsis muaj, cov ntawd yog kuv niam lawv cov lawv muab xwb ces coj ntshe tsis kam, nej mus txais mus qiv lwm hnub nkawd mam li khwv tau los coj mus them lawv. Ces ua li hais ntawd ne koj ua kwv los ua li hais ntawd koj mus khwv tau li ntawd ces ho mus koj mam seb koj niam ho tshuav tes tsawg los. Ces koj niam ne, hauv nej lub neej thiab nej twb yim neej no koj niam ho tshuav nyiaj tes tsawg los koj tham tham rau peb cov kwv cov tij cov niam cov txiv los cov tub mloog thiab peb thiaj paub thiab. Hauv kuv lub neej ces yeej tsis muaj li na, peb txom txom nyem yeej tsis muaj li ces thiaj tso tug nyuam mus ua hauj lwm ua dag ua zog xwb. Kuv yeej tsis, kuv tus laus ces yeej tsis paub khwv yeej tsis muaj li. Muaj nyab kam ces kav tsij muab nyab nkawd ib choj mus ntxiv, lwm hnub ua tshoob tag Tooj mam li khwv ntxiv rau nyab nkawd xwb. Twb hais kom tas mus thiab koj tij laug nkawd, tiam sis koj niam tij tsis kam lawm, nyiaj nkawd tsis yog nkawd khwv tau, tsuas nyiaj neej tsa xwb ces koj niam tij tsis kam peb muab tsis tau. Tau li ntawd koj niam ho tshuav nyiaj tsawg, koj niam tau npaj tau li cas, npaj tsis tau no koj nce tshoob nce kos no koj tij tsis tau. Cov kwv tij txawm hais ntawd los kuv tsis kam. Yog kuv niam kuv txiv cov xwb ces lawv muab xwb ces tej zaum kuv li xwb kuv tsis kam. Nej mus txais twg los nej kav tsij mus txais, ho kuv cov ces tej zaum kuv tsis kam.